Nehemia bung 3. Jerusalem kulhbang lamna. Huchiin siampu lianpen Eliasib a unau siampute toh a thou ua, belam kongpi a bawl ua, a hihsiangthou ua, kongkhakte a tung ua, Nehemia insang tanin a hihsiangthou ua, Hananiel insang tanin amah zomin Jeriko miten a lam uhi. Amau zomin Imri tapa Zakur in a lam hi. Hesena tapaten ngasa kongpi a hih ua, a inkamte a khung ua, a kongkhakte a tung ua, a kalhnate leh a kalhna tawnte amau zomin Uria tapa Hakoz tapa Merimot in a bawl hoih uhi. Amaute zomin Berekia tapa Mesulam Mesazebel tapa in a bawl hoih hi. Amaute zomin Bana tapa Zadok in a bawl hoih hi. Amaute zomin Tekio mite a bawl hoih ua, miten a bawl hoih ua, himahleh a miliante un Toupa uh, a Toupa uh nasepna ah a nak pan nuam kei uhi. Kongpi lui pen Pesia tapa Jehoiada leh Besodia tapa Mesulam in a bawl hoih ua, a inkamte a khung ua, a kongkhakte tung ua, a kalhnate leh a kalhna tawnte toh. Amaute zomin Gibeon mi Melatia leh Meronot mi Jadon, Gibeon mite, Mizpa mite, luipi khen a ukpipa laltutphah toh a kizomten a bawl hoih uhi. Amah zomin Harhia dangkaeng sek mite tapa Uziel in a bawl hoih hi. Amah zomin gimlim bawl mite tapa Hanania in a bawl hoih a, kulhbang za tanpha in Jerusalem a bubitsak hi. Amaute zomin Jerusalem seh kimkhat a vaihawmpa Hur tapa Rephia in a bawl hoih hi. Amaute zomin Harumaph tapa Jedia in ama insun hial in a bawl hoih hi. Huan amah zomin Hesabenia tapa Hatus in a bawl hoih hi. Malkija Harim tapa leh Pahat Moab tapa Hasub in a mun dang leh meipi insang a bawl hoih hi. Amah zomin Jerusalem seh kimkhat a vaihawmpa Holoseh tapa Shalum in amah leh a tanute toh a bawl hoih uhi. Guam kongpi pen Hanun leh Janoa a tengten a bawl hoih ua, a lam ua, a kongkhakte a tung ua, a kalhnate leh a kalhna tawnte leh ekvum kongpi lam ah kulhbang tong 1000 toh. Huchiin Beth Hekherem seh a vaihawmpa Rekeb tapa Malkija in ekvum kongpi a bawl hoih a, a kongkhakte, a kalhnate leh a tunga a kalhna tawnte a lam hi. Mizpa seh a vaihawmpa Kolhohez tapa Shalum in tuikhuk kongpi a bawl hoih a, a lam a, a vuk a, kongkhakte, kalhnate leh kalhna tawnte leh kumpipa huan kianga Shiloah dil bang David kongpi akipan sukpai leichial tanin a bawl hi. Amah nungin Azbuk tapa Nehemia, Bethzur gam kimkhat a vaihawmpan David han toh kimaituah mun leh dil bawltawm chiang leh mihatte in tanin a bawl hoih hi. Kulhbang bawlna a nasem Levite. Amah nungin Levi Bani tapa Rehum ten a bawl hoih uhi. Huan amah zomin Kelia seh mi kimkhat a vaihawmpa Hesabia in ama seh dingin a bawl hoih hi. Amah nungin a unaute uh Kela seh kimkhat a vaihawmpa Henadad tapa Bavai in a bawl hoih hi. Amah zomin Mizpa vaihawmpa Jesua tapa Ezer in seh dang kulhbang khawl kawina tak a galvan koihkhawmna tan a paitouhna sun in a bawl hoih hi. Amah nungin Zebai tapa Baruk in seh dang kulhbang kawina akipan siampu lianpen Eliasib in kongkhak chiang a bawl hoih hi. Amah nungin Hakkoz tapa Uria tapa Meremoth in seh dang Eliasib in kongkhak akipan Eliasib in tawpna chiang a bawl hoih hi. Kulhbang bawlna a nasem siampute. Amah nungin phaizang mite siamputen bawl hoih uhi. Amaute nungin Benjamin leh Hasub in a in pha un a bawl hoih ua. Amau nungin Anania tapa Maaseia tapa Azaria in amah in sik ah a bawl hoih hi. Amah nungin Henadad tapa Binui in seh dang Azaria in a kipan kulhbang kawina tan leh a ning chiang a bawl hoih hi. Uzai tapa Palal in kulhbang kawina sun chiang a bawl hoih a, kumpipa in tungnungzaw akipan a hong ding khetou insang venna pisa kiang a om toh. Amah nungin Paros tapa Pedaia leh temple nasem Ophel a tengteng suahlam pang tui kongpi leh insang lawkkhia zawn tan a bawl hoih uhi. Kulhbang bawlna a nasemtu dangte. Amah khitin Tekoa miten seh dang Ophel kulhbang chiang pha insang thupi ding khetou sun in a bawl hoih uhi. Siamputen sakol kongpi tunglam michih in ama intung sun chiat in a bawl hoih uhi. Amaute nungin Immer tapa Zadok in ama intung sun tou chiang a bawl hoih hi. Amah nungin suahlam kongpi ngakpa Sekania tapa Simea in a bawl hoih hi. Amah nungin Shelemia tapa Hanania leh Zalaph tapa gukna Hanun in seh dang a bawl hoih uhi. Amah nungin Berekia tapa Mesulam in a dantan tung zawn a bawl hoih hi. Amah nungin dangkaeng sek mite tapa Malkija in Nethinimte in leh sumsin mite in chiang, humpinelkai kongpi zawn chiang leh a ning a kahtouhna chiang a bawl hoih hi. Huan a ning a kahtouhna leh belam kongpi kikal dangkaeng sek mite leh sumsin miten a bawl hoih uhi.